Radada yañı mevsim başlandı. Yanvarniñ soñuna qadar sürecek. Yedinci sessiya milliy gimn ile başlandı. Açılışına deputatlardan ğayrı, Nazirler Kabineti de keldi. Parlamentniñ planlarında eki biñden ziyade qanun leyhası bar. Tasil, tibbiyet, pension, mahkeme islâatlarından ğayrı, parlament hadimler meselesini al etmeli. Merkeziy saylav komitetiniñ terkibini saylamaq, yañı ombudsmenni ve sağlıq saqlav nazirini tayinlemek. İşniñ birinci künü deputatlar 2018 senesine bücet azırlığını ve küzniñ esas islâatlarını ögrene. Реформа передбачає щорічний перерахунок пенсій Pension saasındaki islâat aylıqlarnıñ köterilmesi ve inflâtsiyağa köre er yıl maaşnıñ ğayrıdan sayuvını nazarda tuta. Bunıñ sayesinde pensiyalar, buña iqtisadiy ceetten zaruriy sebepler olsa, köterilecek. Er kes içün adaletli ve teñ ödev şartları, rey berilecek islâatlarnıñ daa bir qısmıdır.